musun bunu? Ay çocukken sen böyle gördüm anne. Zaten ağzına sonrası yavaşlıyorsun. Sade Elimizdekiler.
Videonun beğenmesini unutmayın çocuklar. Ellerini videonun beğenmesini unutmayın. Bakıyorum ne var. Şamarlayayım mı Efe'yi? Videonun beğenmesini ben yaptım. Mesela buraya geçelim yanına. Bu. Ya hadi yanına hadi. Yeter ki senin her istediğin olsun. Ne kadar alayım? Ya da büyük değil mi? Tamam. Tamam. Sana 10. Deneyelim. Hı? Ne onlar? Dedim bir Ödüyor. Bir de şu var.